bekkunore juju. Mui ecche olode ekko video banangotte olode ei Changma legani di. Te Changma lega o legan olode mui ecche legan likkonge olode ei Radhamohan Pudi dagir gile parani nini, gile parani nini olode agede olode jekke tara ei debor gile o para jeyon, sekke olode Radhamon olode ei gaj baga sabottun olode pudu henei olode iyol moribar okto oye. Ei siyot olode hotte olode hoyede olode, hocche huro ar norom, tolloi do no olo ei jonom, hi olode Dhon Pudire hoye. Te siyot olode te aro hotte olode iyot ei te judi se ei jonom do pana no olo, te hotte ei jonomo no ole, ei adek jonom olode ei bado macche hojur bo ole ebong goi sikkiri hoye hojur. Tar por olode siyeno judi no ole, tar por olode Rajbongsi birejjur bo ole ebong goi hotte Dhon Pudire. Tar por siyeno judi no ole langa langi obong goi, ei langa langi obong goi. Aro judi hotte siyeno judi no oi ami, te hotte ei bojeng macche hurum jorabo ole tolloi obong goi sikke guri hoye. Te aro judi siyeno judi no oi hotte, te sucheng sagolo jurbo ole ebong goi. Te ki ei sobdogun olode mui olode Changma legadi legi degem, Changma legadi hingiri lege, siyen ekka tumi so. Iye olode hojur, mane ho, bado macche ho, ami ho sini, ho legode olode ubor muo ha, ubot tulle dille ho. Tar por olode o, ho, ho jur. Di podola ja, ektan dille ju, di dacche ra, majje dille jur, ho jur. Tar por olode Rajbongsi birej. Rajbongsi legode olode di dacche ra, di podola ja, raj. Majje dille raj, bongsi. Ubor muo ba, ubot tulle dille bo, tar por olode ekko tulle bong, si. Tar por olode budi bukke sa, banye dille si, bongsi, Rajbongsi. Birej, birej legode olode obode ubor muo ba, tar por olode banye dille bi, rej, tar por olode ei di dacche ra, tar por olode budi bukke sa. Birej, birej, Rajbongsi, birej. Tar por olode siyeno judi no ole hotte langa langi obong goi. Te langa langi legode olode tol muo la, te olode ei sile muo a, langa, langi, tol muo la, tar por olode ei sile muo a mani dille i, langi, langa langi obong goi. Obong goi legode olode sore o, ei olode ubor muo ba, obong, tar por olode ek, ubot tulle dille bo, tar por olode ekko tulle obong goi. Te olode sandega, sandega dile olode okar dille obong goi. Te olode rossoi bani dille i, obong goi. Te ki aro hotte hurum jora, hurum jora legode, hurum jora ami sini ubor muo ha, ubor muo ha, ektan dille hu. Te olode di dacche ra, di dacche ra bo dille, te di dacche ra bo do ektan dille hu. Hurum. E hurum olode buo totola ma, majje dille hurum, hurum jora. Di podola ja, okar dille jo, ra, di dacche ra. Hurum jora. Te ki siyeno judi no ole hotte ei sucheng tagol obong goi. Sucheng tagol hingiri legede Changma legadi. Sucheng tagol olode budi bukke sa, ektan dille su. Te olode di podola mujujje sa, suj. Seng olode majje dille suj. Seng legode olode mujujje sa, na, di podola ja, eka dille suj, seng. Te olode ek pudu dille olode sucheng. Ek pudu dille sucheng. Sucheng tagol. Tagol olode, tagol legode olode gongodatta, gongodatta, sandega, ta, gol. Ubot tulle dille go, tar por olode tol muo la. Tagol, te olode majje, tagol. Iyen so, bekkune hejan lakke, mui judi gome dale ligi jani olode tomare onek dhonnobad janangor, judi mo legan denei judi tumi hiju sigi paro. Ade mui olode maje moddhe sorsa goronge olode iyen hingiri parim ekkena mane sorsa gorong, maje obosor somoyot olode legibar sang. Dhonnobad bekkunore.